Ya, husi parte ami musulmanu, refere liu ba iha Fundasaun ANUR, ita kria ona, dezenvolve fraternidade umana liuhusi área edukasaun. Ne'ebé ke ita harii ona ita-nia eskola, i eskola ita-nia alunus ne'ebá maioria ke relijiaun katólika. I no mós protestante, ita dixiplina no respeitu tan ne'e aas toleránsia nafatin, ita tolera nafatin ita-nia alunu sira, wainhira iha momentu ou iha loron sira halo orasaun, hanesan sarani protestante sira, sira halo orasaun iha loron sábadu, ita fó liberdade ba sira para bele tuir halo orasaun iha loron sábadu. Depois loron tuirmai sira bele, ita fó tempu husi profesór da matéria para atu oferese fali matéria ba ita-nia alunu sira. Matéria sira ne'ebé hanorin iha ne'ebá ne'e, ya, wainhira relijiaun katólika tama, komunidade musulmanu bele partisipa ka ou sai tiha ka? No mós nune'e mós hanesan relijiaun katólika, wainhira profesór tama ho relijiaun ne'e karik sira husi parte musulmanu bele deskansa ka oinsá? Sin. Iha ita-nia kurrikulum, ya, husi parte Ministériu Edukasaun halo mudansa iha ita-nia kurrikulum. Agora daudaun ne'e, livru relijiaun hamutuk ona ho sidadania ou ida ho naran fraternidade umana. Umana. Matéria fraternidade. Ho kurrikulum ida foun ne'e bele ba ita-nia estudante hotu-hotu. Ya, ne'ebé ke mensiona iha livru ou matadalan kurrikulum husi Ministériu Edukasaun ne'e, la'ós matéria espesífiku ba iha fraternidade umana, liuhusi balun husi matéria doutrina ou lisaun husi relijiaun ninian, ya, i no mós ba iha edukasaun sívika ninian, ne'ebé ke hamutuk iha kurrikulum foun ho naran fraternidade umana. Entaun daudaun ne'e buat ida prátika fraternidade umana, toleránsia iha eskola ANUR la'o di'ak. La'o di'ak, la'o di'ak, la'o kapás furak tebes. Espera katak prátika ne'e sei la'o kobre liu iha área sira hotu ne'ebé daudaun ne'e la'o hela hodi kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun ne'e. Ya. Durante ita mós la'ós ita halo husi estudante sira, ita mós sai hanesan ita koopera ho ita-nia estadu governu. Kualkér eventu ita prontu para atu partisipa, marka prezensa iha momentu ou eventu ida-ne'e. Mensajen.